Ukrain futbolcılar Avropa çempionatına saylav turnirge azırlıq köreler. Kyivde idman toplaşuv başlandı. Seyirciler tribunalarında mühlisler toplaştı. Milliy cıyma taqım oyuncıları meydanğa genç futbolcılarnen çıqtı. Bir oyuncı Donetsk Şahtörı taqımında keçüvi aqqında soñki suallerni al ete. Qalğan episi iştirakçiler baş idmancınıñ közüne kirmege tırışalar. Taqımnıñ açıq idmanı kerçek oyun kibi şartlarda keçe. Ukraina taqım lideri, amma Avropa çempionatı finalına çıqmaq içün Litvaniya taqımını yeñmek kerek. Maç sentâbrniñ 8-nde Vilnüste olacaq. Понятно, что нам обязательно нужно выиграть. Elbette, Litvaniya taqımını yeñmek kerekmiz ve daa eki küçlü raqibimiz qala. Şunıñ içün nevbetteki oyunlarımızda emin olmaq içün şimdi Litvaniya taqımını yeñmelimiz. На все 100% серьезно. 100% ciddiyler. Aytam da, olar evinde oynaylar, anda öz mühlisleri bar. Taqım kibi küçlüler. Yengil olmaycaq, 100%.